Ṣaḥa, ya Rebbi, ṣaḥa. Sɛan akk medden anda ad ddarin. Sɛan akk medden anda ad ddarin. Siwa nekkni. Nnan-ak les anciens, ma ruḥ ɣer lebḥer ad t-afeɣ yeqqur, nekkini kan ruḥ ɣer yiṭij ad t-afeɣ yellexs. Anda neddari tura? Umeɛna xas akk ara neddari, ad ḥerz Rebbi, cmi wina-nni, afennan-nni, achanteur-nni i s-yennan akkenni, plutôt imqerqren-nni d as-yennan munsi ara neddari, ad iblonji s aman, et c'est tout. Wellah ar wehmeɣ deg kra imexluqen akken. Rewlen-d i lɣuṭ akked la dictature, yewwet-d fell-asen ciṭṭaḥ ugeffur n la démocratie, uɣen-d les parapluies. Llan wid i ten-id-yewwin même en portée. Ha parapluie, yeɛni ya Rebbi, à part la pluie, d acu i tebɣam ad yekkes fell-awen yiɣuṭ-agi n la dictature i d-yewwten fell-awen acḥal ayagi? Aha, sani-yi-d axayi. Amek akken i s-yenna imqerqer-nni? Et voilà. Amek akken i s-yenna imqerqer-nni? Wi yesɛan deg umdun, ur yettugad ara la piscine. Aql-aɣ en piscine. Nekkini akked la caméra-iw. Saḥitu. Ad tzemreḍ même ad d-tiniḍ win yesɛan deg umdun ur yeḥwaǧ ara apaviyun. Et les impôts arrange-iken akka cwiya. Point, point, point. Bon, apaviyun ulac, j'espère tesɛam au moins l'acte de mariage. Wellah armi d ass-agi fehmeɣ tizlit-agi. Win nbatu, win d ṭaḥ llil, win nbatu, aman, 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 aman. Win nbatu, win d ṭaḥ ccta, win nbatu, axxam yeggra-d ɣur-m acemma.